Ассаламу алейкум, жүйгесіндер мен бірге бар кей. Сіздерге әддуші рахмет. Әр видеомның астына кәм жақсы комментариялар мен 4000-нан астам лайк жинап беру атқандарың үшін. Міне сіздерге 40 минуттан астам видео дайындап шығардым. Клин рейд бол жақта. Выживание енді аздау, но бірақ сіздерге обещать еткенімдей, бұл жақта деген 10 рейдтен де көп сияқты. Менің ойымша енді санаған жоқпын, но бірақ жесткий рейдтер и жесткий окуптар кәм барлық заттар бар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Енді сіздерге ұнаса сразу комментарияға жазып кетулеріңізді сұраймын. Мен қазір мына сындырып атқанын өздерің көріп тұрғандарыңыз, бұл біреудің бункері. Мен осы видеода бункер тауып алдым деп жаздым ғой, сол тауып алған бункерім сіздерге трейлер ретінде көрсетіп отырмын. Сіздерге адуш рахмет. Енді сіздер қарауларыңызды сұраймын, да конца қарап кетулеріңізді сұраймын. Давайте жеге жалғастыра беріңдер. Біздер рейд етіп кетті ғой. Ой-ой, екі фундамент алған ғой. Тек екен екі фундамент емес, даже бір фундамент, бір екі МВК 7 қып па мынандай. Жеге мына қасымызда біздің көкелерің тұратын бір екі көршіміз бар еді, білесіңдер ма? Жеге алапты рейд етіп кетті. Шкафтарында ештеңе жоқ. Опана, керек емес. Аз маз компоненттер бар. Осы сатты түсінбедім мен. Бар ғой, нормально копировать жібереміз бұның бәрін. Былай ойласаңдар, енді бұның үстіне МВК да, но енді біздің үйді рейд етіп кетті ғой. Енді как бы негізінде мен сфераның қасына тұрған жақсы көремін, потому что сферада нормальный заттар болады. Қазір көреміз жиге. Қазір негізінен кіреді как раз, и потом жәймен ойланамыз ғой, қайқа үй салу керек екен. Қинап тұр ма? Барамыз ғой. Жоқ, ағамыз кетіп барамыз. Давай го. Эй, сен өлтіріп тұрды ма? Маған неге атты? Мені өлтіріп тұрды. Неге? Анау өзіңді осын ауыратқан жоқ па? Қара, коптермен келді. Келдім. Йома, мен үшін неге атып тұрды? Білі, анау мутати тұрды, прикинь. Мутати тұрды. Е, мен неге атып тұрды? Мен де тұрды, прикинь. Город, мен де тұрды просто. Қуады город. What? Анау мен ултати тұрды. Мен барсам скак. Типа труп тауып алған соң ғой, прикинь, жерде жатқан. Ішінде нормальный компоненттер бар. Бля, жалкий, брах. Не стреляйте, пожалуйста. Так, джиги, в общем, городный герой, ё-моё, город бандит, блин. Меня блин, мало ма джиги, выше вар ма, блин, барам ультратай, барам ультратай, да. Инда, на жерде нәлге де алмай жүр. Екі адамды өлтіре қоямыз ба деп, ол да болмады. Так, онда бүйтейік, онда жігіттер мына жақта деген көріп тұрсыңдар ғой. Енді үйлер көп екен, ар жақта 4 үй бар, мына жақта 3 үй бар. Қазір бүйтейік, этот афасу үй салып тастайық. И менде қазір жалпы анау мынау компоненттер бар. Қазір бердан кіші арып аламыз, екінші берсек. Так, мен ойлап отырмын, негізінен ана жақтағы үйді застройить етіп тастайық та, одан да көп. Біздің көршімізді застройить етіп тастаймыз ба? Давай. Так, үйді строительствоға барадық. Жігімнің әйелдердің қазір біреуі болмайды қазір. Негізінде сразу рейд етіп тастағым келіп тұр мен, негізінде орочиктер. И рейд етіп сразу кәм ресурсты көтеріп алып, жаймен үйткім келіп тұр. Қалай қарайсыңдар? В общем, жиги, үйіміз нормальный, енді уютный. Бірақ стенкілерді кукинг дұрыс салмаған. Нормальный болып тұрады. Ондай так, үш есікті, в общем, антирейдерский есіктер алып қойдым. Енді так, пока ағаш есік. Енді так ойлап отырмын, жігіттер, бір фокус жасап жіберсем сіздердің көздеріңізше қарсы емес шығарсыңдар енді, да. И как раз үйіміздің барлығын дамытып тастаймыз, и сосын мына үйіміздің қасындағылардың бәрін сразу рейд етеміз ғой. Сендерге сразу дамып жүрген ұнамайды ғой, сірә рейд еткен ұнайды ғой. Үй, сен емес сен ба? Так, онда бүйтейік жігіттер, қазір мен сіздерге қазір фокус фәрәлөкус көрсетемін. Так, заходим в кит. И мына жердегі бір прекрасный конфиолетовый цветтегі затты бутун деп аламыз. Шиді. Сен деген қарашы шкафтың ішін, бір қарап шық, шкафтың ішін бір қарап шық сен. Бой, жігіттер, сразу мынаны алып тастайын да, кодовый замокты мынаған қоя салайын. Ойбай, авторизация.
Я авторизовать черт возьми. Так, сразу код койдым. Я сен есіктерді қойып, үстерін сразу есептіса, вирусака сырттарына буфер саламыз осы жиге. Так, на жердің кенкін алайында жиге. Так, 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 где кенкі? Не, вот кенкі. Так, налардың бәрін сразу же металл. Сразу же металл. Или сіздер енді андай ол выживаниеға жақсы көрмейсіндер, о, білем бой мен сендерді. Типа анадай сразу кәм рейд, рейд, рейд ке отырасындар о. А, чиктер сендерге рейд. Қазір үйіміздің қасында чиктер бар ғой жаңағы. Олар шапан сатамыз ғой ежі. Так, кеттік онда неде болса, жәймен рейдімізге дайындала берек чиктер. Так, мен атпен. Не, үйіміздің қасында мегізден қара. Ергел. Мына үйдің ішінде. Мына жоскүй сияқты бар ғой. Осы жоскүй сияқты, потому что коптер тұрды осының алдында деген. Онлайн? Иә. Осының алдында коптер тұрды не? Мен осының коптері оны. Жалпы бұның үйін. Бұның үйін бар ғой. Смело рейдет бастай аламыз жігіттер бізде деген как бы барлық заттар жетеді. Жоқ, үстінде деген, по-моему, двухслойный буфер сияқты, одан да ракета мен екі стенкіні пам-пам-пам. Мына жақтарда үйлер бар, мынаққа бергіл, мынаққа да үйлер бар. Ең алдында. Міне, мына үй тұр. Мынақта бір үш үй бар. Там нормальный үй. Как бы рейдке стоящий үйлер. Әже жаңа берданкімен жүрген адамдар бар еді ғой. Үйді оқып бірінсі ғаң нормально. Тоңына үй қалай, тоңына. Зас енді строит етіп тастап отыр ғаң. Е, маң ай қалай, е. Смело рейд жап саватын ғаң. Орки? Давай. Ай. Дегін, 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 дегін. Аңғар, е, маң ұлта ғой ұш. Палевна ғаң ғаң. Е, давай, осы үйді рейд істек. Давай чешіктер, ана үйлер бар ғой. Смело рейд саватын ғаң. Просто жаңағы үй бар ғой, просто е, топлива. Секірдім, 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 тайминг секірдім. Все нормально, бәрі жақсы, бәрі нормально. Жоқ, мына үйді мен жігіттер. Мына жігіттер мен мына үйді білем мен. Потому что мен мына үйге келдім бір рет. Сол кезде бұл үйде деген зат болды. Мына жерлерде дәл осы жерде пешке қайнап тұрды. Не қара, берік, а берік деппін ғой. Негізі, негізі, берге, берге. Қара, дәл осы жерде пешке қайнап тұрды не. Дәл осы жерде пешке қайнап тұрды. Иә, мына осыдан. Үстінен, үстінен. Үстінен ба? Лесенца бар ма сенде? Лесенца жоқ, есі буспен істейміз. Кеттік, давай го, дамай. Қазақша рейд, қазақша рейд. Так, онда жиге ойлап отырмын да, барлық заттарды құртып салмайық. Келесі рейдке де тоже алып қояйық енді. Как бы барлығы да керек болады ғой. Мына жерде бір сингсін дұрыс салмаған еще. Қалаймын ғой бурымен. Е, мына үйді мана деген, мына жердеге мана дұрыс салынбаған екен ғой, одан қарай. Қойш, үйде бур бар да, бур шықылап, мынаққа бірінші верстак қоя аламыз жақын жерге. Сен шықылайсың, екі сачел эконом болады. Так, жиги, орки, мен келдім, мынаққа көрейін билдасын қарай жүрейін. Давай, билдасын қарай бер, қарай бер, осы жақын жерге қойсаң тіпке қысып кіреді негізінде. Давай, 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 давай. Осы билда, билда болатыр. Осы бір нормальный жерге қойшыш. Самый максимальный, мен. Опа, найс, әке бур. Бұрдыр ма? Так, кеттім жүктерме, жәймен шықылай. Сіздерге бір секунд, бізге бір сағатын. Так, бес қыпа дейді ғой, опа ма. Мәс, саған как раз тут сәчел. Е, бар ма сенде? Или үйден оқ қайтамыз а? Сөз, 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 понял, понял. Запас понял ғой, менде баратын ғой үйге. Адам. Жерде. Ай, алдымызда, алдымызда біздің үй жоқ. А, жаңағы, жаңағы. Ағы. Точно ма? Сұрайық, сұрайық бірінші. 40 кризолық бетті анаң қара. Так. Так, так, так. Ана балаң жүрсің қараңда, жігіттер. Кризолық өлтіргісі келіп жүр анаң қара. Көрді анау, көрді, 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 көрді. Қашты бала. Ты куда пришёл, эй? Так, кеттім онда, жігіттер. Арқа кетіп қалдың, точно? Иә, иә, арқа қарай кетті. Окей. Турт сәчел. Турт шишка кетті. Ема жестко окуп болса кейін бар ғой. Сол, сол, сол. Окуп болса кейін. Енді біз мынаны өзіміздің қолымызбен жасаған жоқпыз енді. Ал бірақ привилегия сау болсын. Так. Опа, лутовой шкаф. Так, так. Гантрап, гантрап, ойлаш гантраптан. Так, пешкілер бар. Адам жатыр. Шкаф заблочен. Үшінші верстак мына үйді алып алу керек онда. Ема компоненттерді қарап. Ема сәчел, ема сәчел. Екі жырмақ разрывной, екі жырмақ разрывной мен жар, разрывной мен жарнаны. Прикрытие, негізден прикрытие сразу же. Май гад.
Оу, 44 000! 44 000 сен! Негізден застрой, застрой, застрой. О, ема жүрегім тоқтап қала жазын кетті. Редбук жоқ мақта. ЛРК! Топсет! Миксин! ЛРК алалшы! Басука! Ема! Ема, жеге мен кәм жүрегім бар отық-тік-тік-тік болатыр кәдіңгідей. Жеге, мұнаған лайк қоймасаңдар ең білмейме. 44 000 сера плавленый көрген жоқ мен. Ема! Көк карты, зеленый карты, шал жүрейін. Ема! Жүгенде мұнандай реакция. 21 сачелі еші. Бұл рейтчиктер сіздерге 100% айтам дейін. Мен барталай үйді рейдетем кәзір. Барталай үйді рейдетем кәзір бар қол. Скрап қалай кен? Скрап. Скрап бар ма? Изучатинсте ака жатыр. Изучатинсте столық ака жатыр. Алло. Меде ака изучит. Так. Кукес не селатыр кен әжер. Кукес е? Шеп. Так. В общем, жүген. Үйлерді бір қарадық, кәм оружия барлық заттар кәм жос кәм. Просто кәм бар ол, мен сөзім жоқ, мұнандай ресурсты, мұнандай екі стенкінің артында еще бір стенкін дұрыс салмаған мұнау деген. Натуре адам екен, бізге кәм... Үш жүр сатып қой еще, ебай, контент қонуы жіктер. Сендерден лайк күтем бұл видеоға, 100% кәм сендер лайк қоюларыңыз керек енді бұл видеоға. Бұйырса, қазір енді заттарымызды скрафтетіп алайық, и потом келесі ретке ғой жіктер. Сразу ғой. Үйімізі қаптанда бір адам кетір, антилетпен! Ой, бей! Ема, әңмен жүріп кетсам бұру... Өлтіріп сәдіма сені? Сен ұлта жетіп атыр ана, қаз деген. Ұлта АКМ-ді алып атыр. Окей. Өлтірдім? Өлтірдім. Өшірлерді рейт жасап атыр. А, мене, алдымда мен! Я, мен алдымда мене. Мене, кетуге болады. Тар шифтпен до конца шифт. Ана блин застройки тұрып отыр ма или жөндеп отыр походу. Шошығаны ата алмай қалдым. Ани қапталды. Міне мына жақтан кетір, үстінен кетір, крутить кетір менің алдымда. Атпен түсіп кетті. Басына бердім біреудің. Жос көтсін анау, келісет отыр менің алдымда. Блин, оқтақ қойыппын ғой. Блин, анау жос кетті. Опен кетіп бара тұрып менің алдымда мегізін. Наразымен, гоу. Упал. Ма, болтовка тигз. Манда. А жақтан болтовка тигз. Так, анан жайми лутат етіп көрем. Болтовка көрмейтін сияқтан жерден. Ана ағаштар тұр ғой. Давай, пушите. Так, походу мыналарда да антирет келген адамдар сияқты менің ойымша. О, топ каска, топ сет. Найс. Так, сенде топ сет жоқ, да? Сен топ сет берейін. Топ сет. А, все, понял. Застройте тасады. Я, застройте тасады енді. Олар енді пока что шықпайтын шығар енді біздің келгенімізді атысқанымызды білді ғой, калашниктер жүрген біліп тұр олар. Че, пацаны, окупились? А, это тебе рейдили? Мен алдында, жос көтсіне, мен алдында, көтсіне емес, ағаш артында. Убил. Сразу екі голову, о, прикинь. Да, я его с Томми Гонникен как раз. Так, Азмат. Памп на лолай. Все, болды. Я его с Идри Дитту сосак падал, негзинди. Смело ждет, смело, сэр. Ресурс шарна, финал ма? Смело ждет. Ерматоу сачель трой, ё-мо. Ракета вар, если чё. Да, еще разрывной, иди сюда. Я еще разрывной вар, ё-мо. Он даже шаралам, сэр. Притурно. Окей. Ослардың... Ядр мне, алдымыза. Ультрадом. Не менеджер. Не, бомж. Бомж. Сразу убил. Осының үйі міне. Мынау осының үйі, 100% осының үйі. Походу бізге антиретке келіп жүрген адамдар осылардың үйі. Да, онлайн рейтшісі смело сияқты ғой менің ойымша жеге. Иә, жеге, өздерің көргендеріңіздей, ана үйде деген адамдар онлайн бол. Сол үшін біз деген өзіміздің лутымызды пока что рисковать етпей, басқа үйлерге рейт жасаймыз деп шештік. Так, жеге, собрались. Осы заходта тағы да бір окуп шығарам деген ойдамын енді. Но енді как бы рейттер мощно кетіп жатыр, антирейттер де тоже мощно кетіп жатыр. Төрт ракета, 150 разрывной, еще екеуі де оқталып тұр. 29 сачел. Туна тұрған не бар ғой, міне не әңгілеп тұр. Соны рейтет бастаймыз ғой. Мен үйімдай осы жерде әдемі үйім тұр еді менің стримде. Білетіндер болса чатқа жазып кетіңдер, комментарияға да өстіп. Так, жігіттер, біз енді безопасность 100% қой бізді деген. Потому что енді кибитке салып алайық үйдің астына.
кибит салалык. Екіде екі сала бер, кибитпе екіде екі. Так, негізден турел қойып атыр жігіттер. Айтатын ғой, біз қазір баяғындай рейдтер жасамаймыз. Ойбай, қазір мен шебетәхіт жүрер арттан. То есть буферкамен. Давай, буферкамен го. Так, жеге кеттік. Буфермен. Смело речіса бер. Смело ғой, сен жаймен. Перекирите де болды жігіттер. Так. Үсімізден келіп қалмасын енді антирейді. Әйтеуір үсімнен келсе де әйтеуір мына жерден турелдің қасына тығыла қоямын. Так, нормально, төрт ракетамыз осы стингке кететін болды. Нормально, как раз осыдан жара қоямыз қазір. И ары қарай опана үсті ашық мынаның. Вот лестница керек. Так, или буст бере аламын ба қалай? Так, қалай болады екен? Блин, так жоқ, сачель. Та-та-та-та, сачель. По-быстрому. Тут сачель ляхтар тастар. Так, сынды есік. Уже лутовой его, прикинь. Серьезно? Я. Или? Контрап-мантрап? Жоқ, контрап-мантрап. Там жоқ. Так, и мынау. Ек адам жатыр. Ерданка. Ерданка? Найс. Тиха. Мына жерде. Несі. Мегзин, сыртқа. Мегзин, по-быстрому. Турель тұр ғой, турель. Жо, жасап тұр ма, оны заряд бітіп қолады ғой деген аккумулятор. Сол ғой. Ой. Опа, она маған тиіп кетті. Так, на жерлерде ящик бар екен. Так, на нас тоже ящик бар. Опа, гантрап скраб. Найс, нормально. Нормально. Так. Үстінде талпа ящик. Пурткам, үлкен ящик тұр. Үлкен, татыр. Абустырма, сындырып тастайын. Шкаф. Шкафын сындырып тастадым. И... Все, понял. Шкафында. Нормально. Енді болады манағы рейтіміздерден қарағанда бұларда енді ондай қатты көп емес екен. Болады аз-маз. Мың кәм зат сера плавленный. Енді ондай қатты емес жігіттер. Кәм ва дейтіндер емес екен. Так, үстінде лут контраптар жоқ па екен, қарап көрейін. Так, мына жерлерде киімдер, форма. Мынаның үйі деген ондай қатты емес екен жігіттер. Опа, мәссаған фьюзерді қара, прикинь, переходниктер тал. Найс, компонент просто сочный жігіттер. Компонент жағынан сочный. Базука жатыр ішінде, прикинь. Емано, жынды кел ғой. Алшалшына. Заттарды алшы. Бәрін ал. Так. Заттарды бір қарап қояйық жігіттер. Адам келіп қалар. Так, мына жерде де енді ондай қатты заттар жоқ екен енді. Ё-моё. Ал енді бомждарға қалдырайық. Генератор как раз ема, кам двигатель. Двигатель ма? Как раз турелге ғой, бәрі. Печкілер бос емес екен. Вообще идеальный, просто идеальный чектер. Так, мынаны алайыншы, осы зат бар ғой негізі. Сонсыз. Так. По-моему, болған сияқты ғой, да? Барлық заттарды алдың ба? Алдым. Так, все. Нормально, жеке. Так, ондай болатын болса жігіттер енді алған заттарымыздың барлығын лақтырайық. Мен біздің үйде деген ё-моё, мына ресурсты қараңызшы, мынау деген 46,000 плавленный сера, жігіттер 50,000 металл, 5,000. Ё-моё, айтатындай емес жігіттер, айтатындай емес. Лайк қой. Так, строго, қиналмай ғой, қиналмай. Мен сіздерге обещать еттім ғой, бұл видеода чисто рейд болады дедім ғой, чисто рейд, атыс рейд болды. Бұл видео выживание жоқ, өздерің көріп тұрғандарыңыздай. Не де болса енді келесі рейтімізге кетеміз. Манағы үйді білесіңдер ма жігіттер? Металмен қапталған. Сол үйдің ішінде менің ойымша тоже самое нормальный лут болу керек енді ана үйден қарағанда. Я думаю, сол үйді рейд еткен дұрыс сияқты деп ойлап отырмын жігіттер. Қара негізінен мыналар жиырма шошып кеттің ғой, аты екен ғой. Иә, осы үй. Мынаны қара, үстерін мынандай ағашпен істеп қойған. Иә, дәл өз үй ғой. Дәл осы үй ғой. Есікпен оны чисто. Турелді қайқа сұрайды десең, турелді қайқа сұрайды десең, есік алдына. Так, не де болса енді есіктен кетеміз деп шештік жігіттер. Менің ойымша баяғы есіктермен жететін шығар деген ойдамын енді. Давай кетті. О, май гад, дюд. Гантрапын тезірек по-быстрому сындырып тастайыншы нам. Рухко, прикинь, гантраптын. Опа, на гараж келер кетті уже. Уже гараж келер кетті жеге. Так. Ё-май. Так, жандырамыз сразу же. Так. Опа. Найс. Шығып салды екен. Ё-май. Ема, турель тұр, прикинь. Қосылмаған. Көші. Ақта тұру жатыр бірақ.
саған. Тұрып тұрып голый ғой. Давайте бетей ғойды. Алардың бәрін лақтырып қасық. И сосын аржаққа разырын оймен. Адам! Давит етеміз. Понял, қа жерде? Қа жерде? Понял, киятым, киятым. Опа. Киятым. Не вижу. Турлилдік шедемін. Не вижу. Не вижу, не вижу. Осы-осы ағаштардың артына естіген, атқан естідім ғой. Просто спрейти тут пойдем, типа хорк тут. И пока рейди тебе берем, нигде осторожно. Давай, чекай. Так, нищи их псал. Подобрать. Не, подобрать их не мне, да? Так. Так, все. Опа, она так, да, гараж. Угу. Солай здесь индервочек теперь, да? У меня это еще лут пар, прикинь, ящик нынешний. Томик. Да, ну на. Ануна, попам. Халайда и гуар. Жасах пойти вырек. Так, щех по меди диген. Посланник разрывной вор. Ник за разрывной щит. Ну, сонда да барнча барла на отпетик, сос не гигир. Видим бартах дал по этому зо. Так, последний разрывной джиги. Все, разрывной им сбетте. И блуд торда. Ига пару вырек. Турюль траверсен, ищем он, сел майдон. Иги, напомень, кильдома. Мин кольцом синхал. Так. Куртюден. О. И она бахчится. Ба давай. Давай турбаться чей. Так. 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 Малардың үйлерінде гантрап болды ғой, давайля. Осыдан кейін есік бітті деген ойдамын енді жиге. Йома, барлық заттарым жетті деген ойдамын. Опа, лутовой. Гантрап, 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 жару керек, жару керек. Все, все, сынды. Капталда олмасын, ауэля, капталда олмасын. Сан айтып отырым ғой. Так, капталдан немен жар жүрімге, сачелмен жар жүрімге. На. Убе, қашқырсы, өзі жар жүрімге. Опа, гантрап сломан. Бергел, мегзин. Как раз разрывный вар. Найс. И зачатить оламыз жиги. Ема. Нормально, нормально. Шкафтарында еді. Ема, налар деген. Нормальный прям бомж. О, үш граната. What? What? Ишус разрывной. What the fuck? Ишус разрывной. Айнаның ішіндегі артын астындағы ешік, астындағы ешік. Астындағы ешік. Міне. Так. Ема, налар сераларының бәрін құртып. Ема. Ема. Кермашин фрагмент металла. 2500 порох. Так. Брыль. Так, так, так. Ема, чеги. Просто бомбыч, пара бомбыч. 500 разрывной. Жа, өзінше мен разрывной им жоқ. Анаудан мынауды жалбытса етіп отырым жиктер. Ёмы, как раз. Жиктер мынау деген мынандай мынадан кейін рейтім стаусылмайды енді. Мен сендерге айтайын. Ёмы, как раз веревка. Так, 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 так. На идем деген заттар тасу керек енді. Тасу керек, тасу керек. 100%. Ё-майо. Белый. Минус 66. Бара. Убил, убил. Хорош. Антирейдерлер енді. Ондай қатты пушкелер мен келу атқан жоқ. Калаш, анау мынау айты. СМГ, питомдар мен келу атыр. Нормальный болот. Ема, джиги. Біз келдік та үйге да. Затова шкафымызға. Симая тұрға 150 мүн тас бары. 29 000 сера, 50 000. Ема, 85 000 фрагмент металла, 5 000 топлива. О, шиды мене, шиды. Теперь, момент пайдаланып, разрывной имды лутачит, не стил ланч, изучатит ланч, бұл керек бұл енді. Анау ма? А, мұны мен ұнажып тайығы. А, мұна үйде екен он жоқсын ба не? Разрывной имды алышын бізің бірге. Меде, 16 сачелер, 16 сачелер. Най, че, осы сияқты. Я, осы, осы. Раңда жіктер. Мана бізге келі жүрген адамын бар ой, осы сияқты батамын шығал, тез келі жүрді. Но 2 на 2 салып саған. А жоқ, нада деген есіктер бар, 3 есік бар нада деп ақуды бар ой. Иә, иә, а, ема ағаш есік бар, наприкен еші. Ом жүрміз ба? Давай есіктен кеттім ода. Болды? 2 сәчел, 2 сәчел ой, 2 сәчел. Болды. Аржағы металл екен. Ясна. Ол енді өзі кішкене, біреу жарылмай қалды. Опа, мына жерде ящик тұр. Кольцо. Ой. Осы кольцоны көрсем бар, сәчелді көргендей боламын бар ғой кәдімгідей.
Так. Ну деген 2 на 2 сала койган тек просто. Апталдарын буфер кылып. Үстүнө буфер кор. Так, биринчи верстак кини. Мэ, аптека бар, труба, ледоруб. Так, скрап досок чечкиси келген бала. Гранатомет. Бир сачил бар еще. Гранатомет как раз. Опа, нормально. Бирок сера жок. Ну нормально. Сера жок бирок. Жигер манадан жестко окуп жасап атыр. Опа, гранатомет. Има бир сачил бар, прикинь. Я айттым походу, да? Так, айттым. Турель. Так, мыналарды алып тастайык. Жигер бир керек эмес заттарды лактап тастайык. Энди ондой катты керек эмес заттарды. Мынан бизге не керек энди? Так, одан да биз берданка алайык, сачил алайык, гаражка тоже. И турель, да? Екі гаражка бар, мәссаған. Так, пешкелердің ішінде не бар? Пешкелердің ішінде луттар тығып қойыпты жігіттер деген. Идеальный рейд болды ғой жігіттер, идеальный. Так, в общем, жігіттер. Қазір негізден кетіп бара жатырмын. Мен жалғыз өзім соло ғой. Әйірімін. Йоу, давайте жүрейік. Давай. Жатсын. Қашат. Так, нормально, 85 веревка, жигер, 530 ткань. Ткань ондай қатты не важно бізге. Потому что үйде деген 5000-дай ткань жатыр қазір данный момент. И, ойбай, қатып кетті ғой, е-мое. Жүз кулага жетіп кетіп отыр. Так, жигер, онда соло рейд не де болса енді. Как бы бұл жақта енді дуо сервер. Дуо сервер болғандықтан енді соло рейд менің ойымша ондай қиын емес деген ойдамын. Көреміз қазір. Так, има жиги сіздерге ұнап жатыр ма осы рейдтер? Там оно уже за дельгазер комментарий разпич. Думаю, бір видеоға үйсіп мен чисто рейтпен айналысып видео шығарып көрмеппін. Көбісі үйсіп видео шығарыш деп сұрайтын еді. Мен ойымша осындай қызық деген ойдамын. Так, жиги. Пока рейтімізге асықпай қояйық. Неге десеңіздер, мына жерде менде деген бір airdrop деген зат бар. Давайте сол airdropты бір шақырып жүрейік, да? Менің аэродропымды коптермен ұрлайын деп жүрмін, алаңғараңдар жігіттер. Опа, мен сөйлеп жүрдім еще ананың басына. Құлады. Адам құлап кетті. Найс, жабысып қалды. Ананың досы құлап қалды. Пацаны, не повезло. Сау олыңдар, жиги. Че вы делаете, пацаны? Чел, хочешь прикол? Я на пробел не нажимал, и я выпал. Я не знаю, как это. Нелепой смерть дизел. Ты чё? А ещё ничего. Ну да. Чё, хотите полутать? Мы не залутали, я ни хрена там. Пока ещё посмотрю, да, потом есть ещё дам, окей? Я вообще первый раз так начал лутать, это... Не любитель летать на коптере, это мой тиммейт. О, сишка. Понял. Понятно. Так, давай я тебе спас там, да? Ну ты не бьешь меня. На, я тебе похилься. На, я тебе металку дам. Патроны, 50 это. И это. Это. На, это. Все себе заберет, только стишку мне. Спасибо. Давай, брат. Так, мне потолок тордам на ног, буферка на потолок тордам, МВК лад черный до утра. На жерлерді енді бусет тастайық енді, как бы нағапталдарды деген сияқты. Ну енді полностью буферка ғой, негізі. На жерлерді негізінде нестет чарынды отын. Увеличтет чарынды отын жіктер. Бұл енді бізге дарым келген ей ғой, ё-майо, кәм, мынандай үйді редетем де ойламаппын. Так, ондай отын болса бұның үстінде МВК қаламда қазір тағы да буферка салып тастайын жіктер. Жігеме бір затон тұпаратын. Бір затым паратын негізінде. Қазір оны сіздерге нем паратқанды көрсетем. Бұны изучать ету керек. Маған деген бұл жерде керек емес компоненттер. Пока маған шестерне керек емес. Бұл кожа керек емес. Науда керек емес. Ема самый долгий переобработка жігіттер. Аңғараңда неше скрап? 2129 скрап. Так. Настал момент. Сишка нәрі. Изучать эту учиктер. Так, взрывчатого вещества. Так, 2 микросхема кететкен біреуіне, да? Взрывчатого вещества. Менде айтпаш. Взрывчатого вещества бар еді онда жерде деген. Опа, міне тұр экспа. Как раз онда жетеді смело. Онда изучать ету аламыз жеге. О, майор жеге, нанғарыңдаш. Мен әлі неше үйге рейт жасайм. 500 разыр ной. 35 сәчел. Қазір еще тағы да сишкілер жасаймын. Так, 3 сишка бар, да?
самая топовая штишка, и вот здесь сочет бищус разрывной, да? Угу. Казарчики, фаларный бэрон койп тастайм. Джеймин, изюк, это не делался. А жерлерды, илер куп негіз, бірақ кішкентай-кішкентай илерден, да? Но бірақ арғарай үлкен илерді іздейін десем, менде коптер жоқ. Если кәс коптер тау отса, мен үлкен илерді іздейім, да? Үлкен илерге рейчі сатчарынды от, мен өмінші солдыр шығар. Странный дом. Джиги. Алла Улисендер. Но брудный сал под кем бункерами спокин. Не гниет еще. Вообще не гниет. Манхпа. Коптер зимде. Бежахтан каракпать да них зимде. На жизнь де бри трюкин. Ну, бражин дол там натуре люкиндиви. Брак них за блюгами кшим жить. Них зимде. Как бы. Барлық заттар бар. На үйде де рейтит бастау ол. Бірақ мен мұнау қызықтырып тұрдам мен негізінде чеге. Қалай өлесіндер? Бұны бақытып тастасам по-быстрому, а? Просто қараңдар. Вообще, понимаете, жатқан жоқ, еще есігі жоқ. Нам просто буф. Ішіне шкафпен адам ұйықтап қалған сияқты. Есігін жауыпты. Так. Давайте осы жерге метка қойып кетейін қазір. И мен осы жерге келем қалайда. Коптер того ланькас. Пана, от парки неумая, хоть от. Так. Инжиги, наджиги, стопудово гирюм грек. Бренчден, был жахта Адам Дорден, бер офлайн, был жахта антирейдерлер, хельмит ты шарда улим. Бержанан, мною вообще гнивает читать ханжок, ищи МВК иск, пенго. И мною до 100% рейдит по сэнказер. Она пустынный немис. Так, буферден рамго, по-любому буферден, я жахтан как петемго. Манағы сияқты ғой, білесіндер ме, басында рейдит кеткен сияқты. Дәл сондай ойы ғой болды. Так, осыны рейдитуіміз керек бізді. И потом ана жердегі бункерді рейдитуіміз керек. Так, ол мынаның қасында тұр ғой, да? Мен жігіттер екі рейд қазір окопной болуы мүмкін. Мы просто кан коптер жоқ вообще. Нөл. Она. Тихо. Так. Там жопа. Нашенький. Ё-моё. Коптердің бәрі қайда десе, мана чёрт екен қалып кеткен. Ана коптерін оқып баратырмын еще бірген атып отырмаған. Жа, братцы, ё-моё, мен просто көп жүрдім анаяқта бар, просто көп жүрдім, братцы, ё-моё, маған беріңші осы коптерді, қайта келіп берерім, қайта келіп берерім. Так, жерге жақындадым ал, бірінші ойлап отырмын, ана ажақты карга кетіп баратыр еще. Мына үйдің адамдары офлайн, онлайн емес шығар деп отырмын енді. Так, неге болса енді жеке. Давайте. Бір осы жақын жерлерге. Битком достроить поставим по-быстрому, джиги, по-быстрому. И на безопасность там строго шкаф и надо ящик скрафтить его, и на EQ, да, даже. Джиги, по-быстрому я Дима его в шкаф ПМС. Как бы, рейд полонный кинь, да безопасность. Посол говорю, похалай, да, мне из турелил чекот, мне из турелил меня саран джахсет, мне из диваром. Вовремя, но а, о, а чё ж, животный кинго, ё-моё, шо ж кинго. Джиги, просто вовремя серверге рестарт берд, ё-моё. Так, коптерым тура, чё ж, аман сау. Серверде адамдар енді кіріп отқан болу керек, потому что деген серверге жіктер. Кам, неожиданно просто рестарт жасап жүрд. Так, осыдан бір екеуін лақтып тастайын. Сал. Опа. Шығып сал. Опа. МВК! Не делается, да барм из лях трек. Она еще МВК улат болса. Я ребенок еще не дигин. Нормальный зад парвон. Не кинда вот газер.
Ну ничего, теперь. Бондой заттардың бәрін нешін алып шықтық дейсіндер. Оның бәрін нешін дайындадым мен деген. Конечно же, осындай бункерлерге. Андай бункерді мен бірінші рет рейдет отырмын жеге. Ема. Неше сачелдер кетіп атыр, неше сишкалар кетіп атыр. Жарылу керек, жарылу керек бәрін. Разыр ойлармен рейдет бастаймыз кішкене. Әлде де хпылар бар бұның, әлде де хпылар бар, так жарылу атыр, жарылу атыр, нормалі біреу жарылмай қалды тек жіктер. А бункерді походу мен сәчелдерімді тоже самое жарғысы келіп тұр одем кәм, жарғысы келіп өліп бұра тұрған сияқты о. Так, кровет ішшене ол атыр менде. Вақыт тері тетпейміз, алыстан ата береміз тек. Елу шығып салды нормалі. Азмаз, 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 азмаз. Все, найс, шкаф. Так, опа. Опа. Опана, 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 опана. Айттым ғой, жиге, айттым ғой. Жиге, мен сендерге айттым ба? Айттым ба? Біреудің ничкісі деп. Ема. Айттым ғой, жиге, бұл біреудің ничкісі деп. Ё-майо. Прикиньте, надо характер. Ё-моё. 1700 МВК. 120 фрагмент металла, алё. Ассапар бэрн. 10 топлива. Так. 10 топлива. Так, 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 так. Скип. Так, давай чек позже не грек, вот он до порох алмаймыса. Ё-моё. О май гуднес. Чиги, о май гуднес. Айо-айо. Ема бүгін өші қандай кән. Қандай серия ол уатыр мау деген зәт мау деген зәт мау жіктер. Мен өзім түсінбеятырм, өзім өші кән. Маған нафига тас керек емес. Желу бұл бор. Жіктерге подарка жасау жерек. Мә, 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 мә. На, джиги, пацаны, сендерге подарка. Так, 540 топливамыз аламызда. Таямыз, джиги. Просто бункер. Чиктер, просто бункер тауып алғансың ба? Ема. Мен мынандай заттарды видеодан көретін едім, чиктер. Видеодан көретін едім, өзі басым. Мен мынандай қылып вообще рейдет көрген жоқпын өмірімде. Джиги, мынандайға 100% лайк басу керексіңдер. Мен қазір мына үйге келем қайтадан. Мен қайтадан бұл үйге келем. Джиги, домой келдік, аман сау. Жіктер, мен сервердегі официально ең бай адаммын. Өздерің ойлап қараңдар жіктер. Ең бай адам деп кәм смел айтуға болады. Мен жаңа орыстарға да подарка жасап жүрдім. 5000 порох, 11000 металл, үшін жігерлерді дамысын еді. Как бы жаңадан кіріп отырып деді ол мана серверге. Но ничего, мен мынандай заттар бар кезде ешкімнен аямаймын. Жіктер, қараңдар, емай, просто кәм. Қараңдаршы, қараңдаршы, мен инвентарымды қараңдар и менің шкафымдағы затты қараңдар. Бір кішкене ойлап қараңдар, мынаның бәрін біз рейдтен жинадық, бәрін рейдтен жинадық. Просто мен мынандайға да жорғыда жіктер скриншот жасап аламын ғой. Просто ямайка, үйдің бәрін МВК қылып буферка салып манағы үйге рейдету керек болып тұр жеге. Так, бұйырса келесі видео мына үй тірі болатын болса осы үйге рейд жасап кетеді жарым деп отырмын. Мына үй мана деген негізінде бар ғой, офлайн онлайн болып еді мана. Көрем қазір келсе затым жетіп жатса жігіттер бұл үйге де рейд жасап кетемін негізі қазір. Ай жарылмаш, жарылмаш, құдай үшін жарылмаш, жарылмаш. Ай красавчик. Так, осы үй міне жігім. Мен ойлап отырмын негізі смело есіктен кете беруге болады бұған. Даже бар ғой. Или бұл енді бұл жақтан есік жүрмейді ғой. Не иә, смело есіктен кете береміз жігі, смело. Так, екі сишканы мынаған лақтырамыз. Мына екі сишкаға сынады. Ар жағында мүмкін тағы да зат болып қалар, мүмкін тағы да МВК есік болар. Біз көреміз жігі. Так, нормально, контракт болуы мүмкін. Опана, опана. Так, все. Опана, уже ар жағы лутовой екі МВК есік жігі. Просто на изи чех. И маме аналарды кәм жесткі дайындалып едім негізінде. Бірақ мен мына МВК есігі ашық.
Опа, турель. Турель жасамайтын. Опа, ухтаватыр китайцы. Так, шкаф сынды. Найс. Так, контроль жоқ қоды. Опа, найс. Ой, турель, турель, турель. Раз авторизоваться этим. Так. Ой-бай, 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 ой-бай. Ой-бай, ой-бай, ой-бай. Надо ли цукетто? Найс. Так. По-быстрому есть такой цех. По-быстрому есть такой цех. Тора форсы расти до. Угу. Негізі антирейдер деген бәле жаман қасында адам болмаса, бұндай негізі тайминг ұстау алатын мен бір білмеппін де, есікке код өз код салып жетіспедім. Но бірақ бұл жігіт негізінде рейд еткеніне өкінген шығар деген ойдамын. Мен оның үйін қалайда табам деп шештім. Өзім кәм өз-өзіме сөз бердім, что оның үйін тауып қалайда рейд етіп кетем деп. Оған көмектескен орыстың жігерлері сау болсын. Бірталай жерлерді іздедік, бәрін іздедік. Мен сіздерге мана айттым ғой, білесіздер, келесі ролик осы үй түрет тірі болатын болса, мен осы үйді рейд етем дедім. Сол үй осылардың үйі болып шықты. Маған жаңа рейд жасап берген адам. Негізі мен соның үйі екен білдім, бірақ бірталай жерді барып іздедік, ақыры таптық. Қаз көресіндер қалай рейд еткен біз жеген. Рецедин құрып. Так, тут металл, да? Жиги, мен орысша сөйлеп отырды, ренжімеңіздер. Қасымда деген мен орыс болғаннан кейін оған да дұрыстап түсінікті болсын деп мен өстіп кішкене орысша сөйледім мен де осы видеода. Но енді түсінеді деген ойдамын, ренжіктер. Опа, слыш? Да-да-да, ковер, ковер. Четыре, да, по-моему? Смотри, он по горизонтали идет. Может там? Ну, понял, понял. Убить его. Давай, я спрыгиваю. Давай. А ты застрял, что ли, да? Прикинь. Ё-моё. Скиньте, скиньте. У них ракеты. Подожди, мы не можем пролезть. Так. Ракетница есть, может? Изучил. Нету там. У нас ракетница есть, у нас ракета. Ракетница есть, ракетница. А у меня тоже есть ракетница. Давай сломаем тогда вот этот вот. Это да? Давай, давай, давай. С разрывными, да? Побыстрее. Давай, прыгаем, прыгаем, давай. Так. Найс. Два калаша. Топ-сеты много. Мне это не помешало. Так. Хорошо. Два патрона до гранатомет. Люк? Люк, походу, да, люк есть. Она на дом. О, моё тут лут. Найс, ЛР-ка. Какой-то. Да, это Дора, это Дора. А, Дора! Сказал же, это Дора. Я знал. Ну, Дора, черт. Как тебе? Рейд. Нравится? А этот сундук посмотрел? Три МБК двери, прикинь. Подожди, это все говно. Это... А шкаф, он шкафат еще нет. Как думаешь? Ластишку закину. Ай, Дора, мне Дора. Кажется, ты неправильно кинул. Не, я думаю правильно. Проще было в полублок. А, две сишки. Две сишки там. Эти сундуки не пропадет сейчас, да? Ну, я ошибся, по-моему, да. Ошибся. Красная карточка. Так. Вот его болт обрыганный, с которым я стрелял. Так, жиги. Бізге шкаф табу керек болады, шкаф табу алмай тұр шекер. Нан қараңдаршы, луптарын қараңдаршы, ё-май, мен. Просто орыс адаммен сөйлесіп жатқан соң орысша сөйлеп кеттім ғой, ё-май. Шкаф осының артында болу керек енді, жиги. Я думаю, осының артында болады деген ойдамын енді. Көреген неге болса, мен просто мынаның үйі деген қалайда өзім
рейдинг келіп шешті, шеше отырым. Потому что бұл мана маған антирейд жасап кеткен адам. Мана жақта жеттері қарандыршы, ема кәм просто лут деген бар ғой, даже просто симайды, симайды жеге, симайды. Что там? Походу, шкаф, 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 нашли, нашли. Найс. Ну они спрятали, прикинь. Так. Умники, умники. Ну тут ткань немного, ткань немного. Ну сера там, а у меня же сера. Да, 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 я чувствую. Блинчики, о май гад. По-любому то вам дедом больше ктер, бонумием. По-любому то вам дедом, да? По-любому то вам дедом. Давай-ка уже заниматься сейчас переносом, потому что заспал. Так, джиги. Ну, жаңа үйдің барлық заттарын алып келдік. Там до того есігімізді ашып қойғанбыз ғой, мына қадеген. Так, есік жауып қояйық, сіздерге көрсетіп кетейін. Үйге сыймағаннан кейін мына жаққа қойдық. Үйдің ішінде тоже зат бар. Менің қолымда мынандай заттар бар еще. Аха. Мен бұл заттардың бәрі жігіттер. Бүгінгі видеода рейдті шығарған заттарым. Мен сол үшін енді осындай рейдті күттіңдер ғой менен. Мына сендер кечік. Шкаф мынандай. Болды жеге. Просто кан. Бешеный рейд. Еще я спать, пацаны. Давайте.